Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Agost 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Nur Fattirkillar hotá buzíte boc hom se hom 50 fara foribó, akéri dorojat mazé. Yar nise táile hotá buzí no faribá. Bekkínolla no, bekkínolla no, kissú maincólla ar. Haçiyóre TikTok bana goi na. 50 fara foribó hom se hom. Noóile íbattú mastor óileyo gail diye fán laibo, moloi óileyo gail diye fán laibo. Amamolla no. Kiyólla? Híbar waz aññí gorí felaidde. Mastor óile híbattú gorá foredde, Borma hotáre aniyóre Rohingya hotát báñga foredde, híbattú gorá foredde, aññí gorí felaidde óile híbattú ekká fure. Moloi óileyo híbattú gorá foredde waz, koumoré ekkattá gorí félai, híbaye gorí nogoredde óile, aññí gorí felaidde óile híbattú ekká fure. 50 bosór farai gile goi, híbattú ekká gorí aró goñz yían asé yían home. Toóu hoggúa cóitan táiza goiyó dode, kiyá ehón cóitanor fet bóra beci. Bismillah ziíne noforé, íin alatul cóitanor hána. Cóitanor hána, cóitanottú háma noforé. Bismillah sára ziín hábi, íin bekkún cóitanor feçot zaibou de. Íin Allah hoói diyé de. Añár hána ki óibo? Hoçé faiyum hána? Bismillah nohoói háibo de íin bekkún cóitanor. Tétolla cóitan beci. Kissú cóitan asé íine. Noóile de tain, tain, tain. Behés goríbolla honikka no aiyé. Muúntu ekká face to face hoóibolla, yián ki hoiyódde yián fusár goríbolla honikka no aiyé. Kiyá Allama Ikbal sáfore bóle, híbar dóur mazé eri, íbaye waz gorí ailé, ficóttu, te video recorder no accíl, koumottí, no zainto, ó, maincé lekí raitó duwa. Yíantu wazottu lota maincóre boyan di felaitó. Ubaye waz gorí felailé, thema moloi sáb, mastor sáb ziín asé, íine kafer dolil di felaitó. Íin abar górot aiyóre buzái dile, "Hó, hóde buijjí, buijjí, añára foila ót no fai de." Koi, hóde ya musolmanor bútore asé. Te íin añáráre hoó maincé. Añáráre ya aiyóre hoó, endilla thema moloi, thema mastor ziín asé. Sóat táko tuáñra, noóile guná keéngorí maf óibo. Aijja hóboror mazé Morkosor dhebal báñgi giyói, Mog bagiye bum mariyóre. Mog bagiye durutti maijjé de, durut loi maijjé mane durutti maijjé de Morkosor dhebal báñgi giyói. Fura rait Mongnifarar híntu cóor uzu guli salaiyé. Manúic dhoore, beinna, foór no faitte, gatti ussá faní, manúic dhái aiyér. Toh hóbor ódde hare hare naki honnó uggúare zorgaraiyó diyé Moge, en hoór. Yíanolla manúic dhoore, cóor uzu dhái aiyér. Mongnifarar hínti beci guli maijjé en hoór. Toh manúic te aijjó fázi beci. Zar gór basaibólla, yián añárar hotá ari, foila de uin hoiyí de. Zar gór, zar beçi fuain, zar bari gór, maa baf, fuain cáin, bái boinain basaibólla buliyóre tattú bonduk dóronor dorhar. Keén? Zargín basaibólla, tattú hefazot goríbolla buliyóre, ar zonor muhtáj no óibolla. Tattú bonduk dóronor dorhar. Toi yían zodi Allar waste dóijjo dóile, híanor bodoulotor mazé jonnot ó faiba. Yíanor bodolar mazé jonnot ó asé. Kiyá? Imanor torfe zaiyóre dóijjo dóile, yíanor bodolar mazé jonnot faiba. Cóhid óiyo dóile. Allar waste, Allar ham buli hoi goijjó dóile. Tetalla zar gór barire te basaibólla, Islamor din basaibólla, nizor dec basaibólla, háli no táikko, ham goró. Háli no táikko. Aijjó de tuáñra, ar beci manúic laçi dóri, dase dargudi dekí de, ere beci háli manúic. Beci háli manúic. Añárar hotá dóri ere goríba de hén no, añárar hotá dóriba kiyólla, inde gonla anilla hoidde. Toh, faródde óile goró, no faródde óile no goró. Endilla, toh, háli no táikko, maiyafuain morotfuain háli no táikko. Zettót tuáñttú yó zettót cisín átot aái zaibói goi, tuñí yó bak boni zaiba goi. Bagor muntu bak nuaiyí. Keén? Ekkán dol óibo óita de, ítar muntu udda manúic no za. Hóde kene de hóde íte dol óibo óite ki haré kum mari biccé ne, tuáñttú asé de cisí ba, etálla. Tuáñttú aijja gór sári zago no foittó. Tuñí yó tuáñr 10 bosór, 20 bosór, 30 bosór, 50 bosóror manúic ziín asó, iín gaththí loilé duñródde, gaththí goró teriyóre zodi tuáñr hañdor mazé ubá táito, Mongni fara no, Señsi fara tudda mokaibar honó surot no táito. 100 bosór, 70 bosór, 80 bosór borbad di, ehón óilo thaim asé de ottót tuáñra Moto báiyain ziyót hoó yó táibo. Hoçé aibó de, ziyót asó tuñí yó táibo mo. Mote kiyóre rahái no goríbo. Honó kiyóre rahái no goríbo. Thaim aiccé aibó. Yíanolla. Añára sinta gorí de, ó hotáganoré kúb mani. Honnán, hayat, moot, rizik, hedayot, Allar átot de yían kúb mani. Lekin yíanoré practically no gorí, mani ki, átor uore yían gorá foredde óile yían no gorí, yían no buzí hotá. Yían honnán só, iín te Allar átot, jomatot zai de eçe hoór, hádis Kuran hoór, hóde iín Allar aibí, iín kiyóre no de. Tóile yían zudi añárattú amol gorá foredde óile, aññí aijja farai félai zargói de, añáttu báfa foittó de, hóiyatte Allar átot, Moge keéngorí añáre maribó. Mootte Allar átot, Moge keéngorí añáre maribó. Tóile añáttu íte mari no faribó de yíanor uore añáttu ki táa foribó, ekin táa foribó. Uore biccác goijjí de, hoçé, hayat, moot, rizik, hedayot, iín Allar átot en hoiyé de, yían mazé kúb biccác goijjí. Lekin yían zettót hal yían nizottú gorá forer. Biccác gorónor fóñti fúñti zettót hamó gorá forer, tóile yían mazé ekkíni gorí hálka ói zaigói. Kiyá? Yían mazé iman hom fori zagói. Kiyá? Tuáñttú uáñt biccác gorá foittó de, uáñ ziyán uçé Kuranor hotá uçé biccác goijjó, yían uçé yó biccác gorá foittó. Honnót? Góttu neeli baiccót, añáre to Moge mari no faribó. Añáre sirif Allaye zetókkon amor no goré mootor, etókkon honikiye maroni nái. Yían añáttu zana zettót táibo, añáttu ar Mogoré dhor no laibó. Yían zano agottí. Ei cis yían zano. Yían zanilé ar Mogottí dhor no laibó. Tuñí yó Mogor muúntu bak boniyóre tíai tái faribá. Tui ar cis yíanor uore mukammol tuñí biccác goijjó de, ar híyan mozin Kuranor hotá yían mozin tuñí solódde, yíanor uore tuñí ham goródde tálla moille cóhid. Yíanor uore mukammol ham goródde tálla Allah hoiyé de, honikiye mari no faribó. Toi tuñí Allar hotár uore, hamor uore, Allaye zendilla hoiyé, tesara ham, añára cóta ham ebbe no gorí, Allar uore biccác gorí, Allar Rosulor uore biccác gorí, Allar malaika ókkolor uore biccác gorí, Allar Kuranor uore biccác gorí. Kiyá? Híinor motolob duwa, híin bekkúnore biccác gorón nan iman de. Yíanoré añára gorí, ó cissán no gorí. Honnán? Iman amol bekkínor cisor íin hálas ówar fóñti fóñti ekkán cis ere matár mazé di roiyé, yían ki hoi fare né? Honó motolob sára sirif Allaré razi goríbar niyote amol yían gorón, ziyán Arkanor zobine mager ehón. Honó motolob sára sirif Allaré razi goríbar niyote amol yían gorón, tuáñre honikiye mari no faribó, Allah no maron sára. Tuñí haré dhoraita, tuñí kiyóre dhora no foribó, tuñí bahádur boniyóre ham goró. Allah amor goijjé de yían goró, wallahi tuñí moille cóhid fóñti fóñti Allaye tuáñre doroja yían dibó. Ziyán Allaye hádisot Kuranot hoiyé. Étalla háli no táikko, háli tákile duk faiba. Gaththí loi loi duñratta fori, yá Mongni farar mazé maincótte soil fat ziín asé, ín Moge kusaiyóre loi zaibi. Fitin duk faiba. Eçe gile górot zaiba de yá kessú nái, beggún tarar. tará logiyói. Endilla óibo. Baki dusra aiyó point. Fattarkilla faní uiththé, faní, zoror faní, uarainna faní beci uiththé hoi. Uggwá báiye hoódde fanor bira 5000 tiya, fanno dua gorí fanoré 5000 tiya, motani ken hoódde hoiyóre hodún dahá diye, kissú video wagaira ókkol aiccé. Añárar hañsé hás no, iín añára feçaiyóre hoóidde hotá. Añárar hañsé hás endilla kissú no aiyé, añára ziín hoóir iín, uikkat uikkat WhatsApp wagairattú feçaiyóre kissú hotá hoóidde, faní uiththé hoódde, dahá zadde, faní uiththé de uiththé kúb beci. Ar gorib bondar gór asé de iín dhufi giyói, óite fare, ziín asé iín bizi ói giyói. Dukiri. Yían duippé de duippé de hono hór aró asé de iín baindú, Mog musolman zedún asé beggúnor górot no uçé né, eçe de hono Mogor górot no uçí, musolmanor górot hono mikká no uçí no táke, beggún duippé eçe. Háilla ga ekkín no. Eddur faní, añára táito óiye. Dusra arekkán ciz. Mastor Eshad sáb. Mastor Eshad tore maijjé de héçe bútore Mog aiccé buli hoiyóre. Moge beci zalar buli hoiyóre. Mogore war no goríbolla, Mogore no maribólla buliyóre mana goijjé hoódde. Éçe hodún manúic asé de, bonduk dóijja asé de ítara. Éçe de ek part dui part no, ho part gurer. Ek part dui part no, ho part gurer. Mogor part ó gurer, militarir part ó gurer, Musolmanor part ó gurer, Rohingyar part ó gurer. Toh, iyóre ziín cóoror bútore asé, Mog no maribólla mana goijjé. Toh, uba baggú cáhos ola. Íbar ham bana híyan cóiton, íbar ham bana Arkanor zobinottú Mogore duñro. Bout kucíc goijjé besara, Allah rahmot gorouk. Akerottí Mog aiccé buli hoiyóre nelaiyóre. Hotá ekkán nelai diyé de, Ammolla farattú kedaiyóre, uçe loi zai, eçe loi zai. Eén goijjé, te eén goijjé, eén hoódde, eçe teçe iín jut mut. Endilla kissú hotábatta añára fúnir. Baki zibar niyot, híbar mozin Allaye híbare amole doulot dibo. Allaye dibo, bos. Mogor beci perecani óiye. Ettor ham, endilla ham ken, ki óibo iyát? Hoto boro boro lidar ókkolore eçe mari feladde, giyar maze no dekóne, Iranor maze. Óta 48 gonta thaim diye. Óre 48 gonta Irane ar Lebanone, Israelore thaim diye. Kintu dóro na, 20 gonta anik zargóiya. Tóile ar 10-20 gonta baade mara cúru óibo, yián óibo, Amerikaye biyaçan nela diye, ei tarar Israelore basaibólla. Ham tam endilla eriya, lorai dhoóñr, maramari dhoóñr, endilla eri. Tóile ínor bútotti héçe bútore udda asé, eilla, ei musolmanor bútore Israel guli roiyé, haram guli roiyé. Toóu ór bútore yó musolmanor bútore Mog guli roiyé, Rohingya musolmanor bútore yó Mog guli roiyé. Te endilla ó, endilla ó ar óibo. Toh baki Allaye zare rahámot goré íte cóhid ói zaibo. Giya sára. Ar zara de asé Ershador fuain sáindore sóor. Ara bosór tiya zindi bosór sai zaiyo, bagor fuain bag boni zaiboi. Tuáñra iín kiyal goijjó. Tuáñra héinla besara ókkolore sára do. Allah ma baf no táile yó sola. Ma baf nai, añárar uggwá fuain zaibo. Ma yó mori giyói, auzubillahi minash shaitanir rajim. Ma Indonesia dai, baf eçe mori giyói. Fuain Allah, Allah kengori kengori hoicce ói giyói, e fuain de biya cádi gorer. Allah salai fele. Rizikor malik Allah de yián mukammol sobut. Mukammol sobut. Ze fuain 4-5 bosór za, 6 bosór za maye félai giyói. 5-6 bosór, 7 bosór za fuain baf mori giyói. E fuain dhoóñr óiyore biya cádi gorer. Allah, subhanallah. Ekin goró. Hiyar baade NUG r uggwá interview. NUG r uggwá interview de asé Doctor Sasar loiyore BBC e de asé uggwá interview goijje, cis ibattú. Kessú cis añára onarare fúnai. NUG ye duniyaire fúnadde, Ukraine edde Gazzar hotá. BBC re hoódde. NUG olaye Dutu sasa hoódde íte duniyaire fúnadde. Añárar mosola, Bormar mosolagan uçí aiyónor fúañti fúañti, dase Ukrainot lorai dhoóñr óigiyoi, duniyabi lorai óigiyoi. Gazzar mazé duniyabi lorai óigiyoi, Palestinor mazé. Toh, étella bóliyoré añára dase, añárar ganoré maincóre buzáile, ín cóñço mamela, tuáñra soil zai félai goi, en hoó. Toi, lekin añárar gan beci dhoóñr mosola. Toi, añára enguriyóre óde duniyaire buzár, zetó dinot buzáiya óri, moónte 8 10 bosór baade, Cinaye zettór mazé duniyaire ócuk goríbo, Indiaye duniyair uore, duniyar mazé beci ekkán bála céntare dec, yáni bála gom ekkán powerful dec bonibo. Hé sular mazé duniyailla muckil ói zaibói goi de ottót. Óusi rai no faribó. Étella añára cis iyanore, mani ítar hotáttu kula hale buzá zadde, Cinare dhekka mari mari, Cinaye dec iyan hái feler, en hoi hoi ore ore buzár uwa. Amerikar rubbar dhoóñr dhoóñr gaa okkolor mazé buzár. Toi ítara Ukrainor Gazzar mosola edin iyanore dil goríyore buzár, tara dase decór bútore ki soler de yián túra bohút saileyó ítara oinno saás ítar mazé asé. Tara decór bútore ki soler de yián kissú manúic zodi eçe diyeleyó, international field or mazé ham goróinna manúic ziín raikké, manúic híine oinno mosolar mazé ham gorér. Yáni Ukrainor mosolar dil goríyore ham goittó, éilla ekkán kucíc gorér. Éilla modot faibolla, Bormare maribolla, éilla ekkán kucíc gorér. Fóti, NUG e decór bútore ki ór, ar ítara gorér ki, NUG r international committee e gorér ki, decór bútore ki ór, cisín loiyóre uñille asmane zobine bec kom ór. Asmane zobine bec kom ór. Bóle kiyá? Decór mazé saádde, zar zar óuk solai, zar zar prenire, 14 wan preni, zar zar prenire tete óuk goríbolla, zar zar thaingore tete óuk goríbolla. Decór mazé PDF, CDF uiththé de inendilla óuk gore, ítara motolob, ítara moredde, ítara jan dedde, in endillalla dedde. Mani zar zar elakare tete óuk goríbo, Bormattún neli zaibói, Borma no táibo. NUG e gorédde, gúñça dec ekkán ói táibo, añára ódode Bormaye hókumot goríbo, gúñça dec ekkán ói age zendilla Borma accíl, endilla Borma hókumotot táibo, gúñça dec ekkán táibo. Tóile NUG r sistem óilde héndilla. Murot mazé zar zargán tete tuadde. Céngor yián cénge tuar, Kicéngor gán Kicénge tuar, Muingor gán Muinge tuar, Rakhaingor gán Rakhainge tuar. Ruáingar gán Ruáingaye tuanne, mosola ere bútore. Ruáingar ziyán asé, yián Ruáingaye tuanne. Yián óilde zobordos cis. Ruáingattí tuon sane, zar zargán tete zettót tuar, Ruáingaye tuanne, Ruáingar tua loi, oinno koumor tua loi beci bec kom. Ruáingar tua óiye de tua tua. Ruáingare dec tuadde hondilla tua tua, tua tua mane tuippa tuippa. Ene oinno koume dec tuadde hondilla gorí, oinno koume dec tuadde, oinno decoittaye zengori tuar engori. Ruáingaye tuadde tua tua, tuippa tuippa gorí, mot dui sair zon, 1400 loiyóre 23 zon, 200-300 loiyóre 23 zon, 400-500 loiyóre 23 zon. Kiccú bucá gorí táile sairgó fañsgó loiyóre 20-50 zon loi 23 zon. Ki óilo ki mil nai, fottí zon mastor, fottí zon moloi, fottí zon zanoiya. Manamani nai. Étella afosor bútore ki ói zargói? Mogaili, Moge zeén hoó héen fúnibolla Arkanor manúic thoiyar. Musolmane zodi duwa bát maile uddá toiyar nái dibolla. Íin ene hodún faltu manúic aiccé fán gorí óre hodún izzot goré dé. Hondilla, futara aiccé fán. Biyaire gucír futarattí futara talto báiyor futara aiccé fán. Mani ki izzot hoddúr uçá aiyór hondi zor hoikká rattiya tái zaiccé na yá. Izzot hom nái. Bola zuri kiccú goilleyó, loore foore goríyore, UN óite cúru goríyore, ICJ óite cúru goríyore, WhatsApp ottu gail diyore, uitar Étella añára no fai. Toh, zar zar sóbat ete tuár NUG r kucíce guñça decóre uggúa aibár hísab, añára aij foijjonto, ehón foijjonto acá kúb gorír. Kéyal goijjó, acá keén gorír? Acá kúb gorír. Mogor Allaye zane. Allaye zane, añára ki fai, ki no fai, hoddúr gorí, ki gorí, Allaye zane, Allah hoi fare, añárar halot hoddúr de yián, mogor 10 uddá biccác nái. 10, 10. Kiyá tuwa tuwa de tálla. Sulluk óitam, biccác óitam. Tuwa tuwa de tálla. 10 uddá biccác nái. Taré te mariyóre fúra zaibo. No mane hone kiyóre ezzonore ezzon. Ar edún takot nái. Zubanor dán di nái, bana zuban nanor takot de. Guccá uiththé, mani sukkur uiththé, diabetes baijjé, gail do. Hotá hone kiyóre fúnai no fare, gail do. Ene? Hotá hone kiyóre fúnai no fare, gail do. Kiyá? Rule nái, system nái. 10 uddá biccác nái. Koumottí edún, koumottí nozor bicí, añára akida asé uá, kintu ekkán gura mikká hotá hoiyé na, furan zomanattí. Sebon saiyar mazé meétori ham zará gorér, ítara féñza deké. Sebon saiyar mazé zará niki ham gorér, ítara hosara bosara ín deké, kiyá ítarar bazuga adde de tálla. Tuñí rastattí háñçi zo, tuñí hosara suge no dekíba. Zettór mazé bazu uba gat di felaiba. Tuñí añárar zobanar mazé eçé hózar ikká, yá aró 20 bosór, 15 bosór, 20 bosór age, héçe de asé, sebon saiyar ham. Éilla eriya háji ókkolor kermos gorón ín goittám. Tóile íba tó bazu íba gat diba, tui féñza dekíba tuñí. No gat dile dahá no za. Kúla holer motolob, añára 10 uddá no dekír en hoidde kiyólla? Gúñça koume, gúñça koume mehénnot goríyore, ar koumottí thiañ zeduggún asé, zat gúñçattí thiañ zeduggún asé, hín bekkín mililé, hín bekkín mililé hodún aní thiañ óibo? 1 billion, 1000 million óile uggúa billion óde. 1000 million óile uggúa billion óde. 1 billion, gúñça koumottí thiañ, 2 billion, 100 billion óibo né, mui de no dekóm. Te gúñça koumottí, gúñça koum hoódde, hodún maincé goni aiccé fán gorí salilla keén hoó, yián de asé no de hotá. Yián ítar mon zokka íte uitattú uite fúinne, uitattú uite fúinne, salilla hoódde ín 1978 loti. 78 loti. Dada uggúa óilde, Moge Musolman haçi felail de, yá loti. Toh gura koume 40 lak en hoór. Tóile etodine aró 40 lak baijje, dóro 80 lak. Kiyá? 78 lóti zodi 2024 fán óile ho bosór? Étalla hoóidde aró 40 lak baijje. Luwai roiyé dé eri. Ite oçé zai citizen ói giyói, ite America zai ói giyói, ite Urupa zai ói giyói, ite oçé zai ói giyói, ite Arobot zai ói giyói, ite Bangalot zai ói giyói, héilla héilla aze giyói dé eri. Tuaile e dunu mor kiyalot. Ín beggúnor thiañre zodi dola goille, ín beggúnor thiañre zodi dola goille, 50 billion, 100 billion. Ene 500 billion thiañ óibo de yián mui no buzó. 1000 million óile 1 billion thiañ. Ene toi 1000 billion óibo né? Rohingya koumor thiañ beggún dola goille. Híin loiyóre houwa thiañ, houwa, houwa cis kini fariba yián. Beggín note dibo hone kiyé? Ide kurbane cúnar zakattún oddókanik dibo. Agona, ín aiccé de yián hoiyóre. Zattú cúna candi hat gana asé eri, cótor mazé no fore, házaror mazé dui cót 10 zonottú, 50 zonottú asé. Cótor mazé tin zon, ek zon. Toi íne dunanik gorí dibo. Íne egana ucíre kissú, ar cót 150 aní loiyóre ikká zaiyóre dibo. Hé dinani thiañ híin loi houwa kini fariba? Ho. No fariba de no ni? Tui no faille, tui atikka zodi decor mazé dóro na, aijja Mongnifarat te Hadibilor ikka giya, auzubillahi minash shaitanir rajim, cóoror ikka, Iddabara uzu, ikka, 4 mail uzu, 3 mail uzu, dóro moro maijje en hoódde. Urut guri mari dile dui cót 10 20 házar thiañ, lak thiañr giyói. Urut guri mari dile lak thiañ giyói. Tui hoçé faiba tui? Hoçé faiba? Hone dibo tuáñre? Étella hoçé faiba, hone kiyé no dibo de étella buliyóre. 10 udda no en hoidde. Cótor mazé 10 udda no. Toóu Allaye dók. Allaye bekkúnore dók. Mogor dec no faileyó tuñí cóhidor daraja guñça faiba. Eçe uggúa bum mariyóre hone kiyé Mogor durun mariyóre mari féler, guli mari mari féler. One erokóm, ene iye te ene, hodún cóhidor daraja asé alak alak. Fanit fori moijjé, oinot fori moijjé, garit fori moijjé, eksiden ói moijjé, holla haçi moijjé, hone kiyé mari félaiye, iín hodún daraja alak alak asé, Moge maijjé, ze maro. Te iín cóhidor daraja borabor faiba. Niyot Allar híkka pakka asé de óile borabor faiba. Hisab kitab borabor faiba. Mogor tuáñrattú, añárattú asé de sombotti híin zodi kula hale 1 billion thiañ, añí no buzí asé de, 2 billion thiañ, koum thiañtte kiyá? 3-4 lak maincór bútore céntare manúic, cántir manúic 14 zon nái. Bangalor mazé 10 lak manúic asé de re, gonar manúic eri, ene de homor mazé 20-30 lak aró ikká ikká táibo. 78-or mazé aiccé de, bainasara, mainasara, iggor, miggor, héçe bora no ni, ín ya ikká ógi ói de eri. Aile bine añárar dec cánti óile, bura buri basi asé de óile, añár surai zaiboi. Añí dounor añár uttoror buli hoiyóre ere. Endilla icáde zobanar mazé fara ókkol fua gere ede bainasara, bainasara hoódde ere ya, iggor miggor hoódde ere. Guñça guñça fara, fara. Mane, to, ín bekkúne milileyó 1 billion, 2 billion no óibo de yián kiyólla hoiyé, 10 lak maincótte 2000 thiañ nái kemor mazé. Kiyó hoódde 10 lak maincór bútore hoódde ítarattú cúnar duan asé, rufar duan asé, sinar duan asé, miçar duan asé, éilla éilla hodún hotá no hoór né. Kula hale 2 billion, 10 billion, 50 billion, 100 billion thiañ asé. Houwa mal faiba. Hozonoré di fariba, hotom mari fariba. Hé antase ham. E antase dec. Pakka, e antase dec. Étalla, añí musolman, añí loi, añí Allaré razi gorír, Allaré razi goríbar niyote gorír. Yiáne sob. Allah hoódde, ín Kuranor ayator hotá. Moloi no hísafe hotá ín ekkán no hoóidde dé. Zaga yíanor mazé zará niki Islamor dinor uore ham goríbolla bóliyore hamín ógiyoi, hamín gorér, bonduk dórer, sahaba ókkole zeéngorí goijjíl, héngorí gorér, héngorí cúru gorér, héngorí ham gorér, héng hoódde manúic híinollói Allah razi óigiyoi héng hoódde, bocárot. Kuranor ayat. Tuñí zodi ham yían mukammel gorí héngorí goijjó dé óile manúic híinollói Allah razi óigiyoi héng hoi bocárot. Kuranor ayat. Buijjó né? Hé hál. Toi étalla dec no fo, osubida nai. Faiyum incállah. Mogor hoóidde tuáñr ham tuñí pakka gorí adai gorí zo, tuñí cóhidor doroja faiba, tuáñre Allaye, Allah tuáñlloi razi óigiyoi. Tuñí doroja yían hásil gorógoi. Tuáñr bongcó 10 zon, 20 zon, tuáñr baf, dada, folana, dasana, iín ata hásil gorógoi. Tuñí ekzon kafi. Cóhid ókkolore beci doroja dibo Allaye yomul kiyamotor mazé. Tuñí ekzon kafi. Tuáñr egana guccí folana dasana iínolla bóliyore. Yían goró. Háli áte no duijjó. Háli áte no duijjó. Incállah dec faiyum. Beci dorot mazé Mog. Beci dorot mazé. Kiyá? Ítarar ham beci bilai bilai óigiyoi. Ducmon tinnúa sairgúa óigiyoi. Beci dorot mazé ítara. Borma ducmon óigiyoi. Musolman ducmon óigiyoi. Accá, ene. Toh, ibár mazé tará edde añára hoijja donor kissú motolob óiye toh. Tará edde añára hoijja dile, ó añára ekkán síkra zaga faitam de. Añára ekkán UN or duniyair bisaror mazé jenosaid háiye de koumi hín ekkán bisar fa. Bisaror mazé ekkán biçar tola fa. Bout dhoilla fa. Ene, tuáñra zodi larái gorí maramarir mazé lagi táki giyó goi de óile, maramarir mazé lagi táki giyó goi, maramarir mazé lagatar asó de óile, incállah, añárar koumor uottí, uore ekkán rahámot ekkán uriyóre aiyér de, cóhid ókkolor doroja loiyóre, rahámot ekkán uriyóre aiyér de yían añárar koumor átor mazé wujudot táibo. Ham yían zari asé de óile. Worna rahámot aiyér de yían Mogor átot zaiyóre foribó goi. Kiyá? Layek manúic nái. Layek manúic nái. Beggún nalayek. Ham yíanoré kontrol gorí, wujudor mazé mozbut gorí ore raái fare de, héndilla hodún militari lage, héndilla hodún decór polisi bas lage, héndilla hodún opozicon manúic lage, héndilla hodún pozicon manúic lage, mozbut kursi ola manúic lage, hín beggún lage. 1 bosór, 6 mac, 2 bosór, 5 bosór, 1 mac, 2 mac. Zeto dinor mazé mamala yían fata óiyore, uriyore, mumikká aiyér. Duniyair mamala eçé de Yukreinot de eçé solat táibo. Hailla kúb solibo. Aijja 24 gónta, 48 gónta thaim diyé de ere, jazakallah khair. 48 gónta thaim diyé de ere 20 gónta ya zargói, ar ho gónta asé. Maramari kúb solibo. Hotokkone cúru óibo biccá nai, duniyai sai táikke thaim diyé de tolla. Lekin bisar añárar gán añárattú solat táibo. Te tolla añára ekkán ziyán digiri fair, yían añára digiri faiyum de añára wujudor mazé tákidde óile. Wujudor mazé tákidde óile. Tóile híyan wujudor mazé tákidde ere Mogor uore yó ekkán plankit fori giyói. Mogor uore yó ekkán de asé ki fori giyói? Golle ekkán fori giyói. Busidongor mazé Moge goijjé de yían. Musolmanore jenosaid goijjé de, nosol hótom goijjé de, górbari fura diyé de yían Busidongor mazé Mogor uore fori giyói. Héndilla Mondur mazé yó fori giyói. Rasidongot fori giyói beci beci riport ókkol. Tuáñrar mehénnot eri. Decót asé de báiyaindor mehénnot eri. Foto wagaira diyé, bidiyo wagaira diyé, héen eri. Fori giyói Mogor uore. Toh Moge zodi añáráre nissú nabud gorí félai fare de óile, í añárar uore raámot aiyóre yó añáráre loot no faile raámot goli zaibo goi. Kiyá fozor azan dili? Fozor azan dibar agottí, mizzi azanor agottí, en hoddúr mizzi mani azan doiya moloi sáb. Azanor agottí foóñitta Allar ottú firista nazel gorí de, góror doroza baijja firista aiyóre. Hone ki ebadot gorér né sagói? Hone ki Allattú mager né sagói? Allah akéri asmanor lamat asmanot aiyóre koumor awasore fune, hone ki mager né? Ó magoinna ókkol, magoinna, maga, tuáñrattú kiccú lager né? Añáre hoó, Allaye hoódde, aññí tuáñráre dir. Ó insán ókkol, tuáñrattú kiccú lagilé añáre hoó, aññí tuáñráre dir, Allah hoódde. Akéri asmanot aiyóre fozoror age, ó bi fottín, ó bi fottín. Baden, rahmotor bandal ókkol loiyóre, doroza, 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 fozoror nuwas foitto, nuwasor ottót, nuwasor age, doroza, doroza, doroza di feçá, doroza baijja. Rahámot loiya asó né? Rahámot loiya asó né? Firista ókkol golti, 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 golti gúre. Rahámot loiya asó né? Eé? Loiya asó né? Zettór rahámot loiya, zará gúm táikke, as-salatu khairun minan nawm, zará gúm táikke, ítarar rahámot ín basi giyói. Toi Allar eçe zaiyóre, ya Allah, beci basi giyói, manúic beci issá gúm. Toi ín hoçé ittám, doriyat félai dógoi, faárot félai dógoi. Hádise Kurane beci sobut der híinoré. Da faárot félai diye, doriyat félai diye. Doriyat mas beci ói giyói, tuáñttú neçattú uçiyóre mas saitó zaga forer. Tuáñttú neçattú uçiyóre murat dargó haitó zaga forer. Kiyá? Fozor ottót accíl ottót no ólo. Etalla. Eçe dháli diye, tuñí híntu tuai aníyore hoór, hoto lati gucá hoór. Keén? Yaiyo, Allar rahámot aibó de ottót, tuñí zettór mazé decór mazé wujudot no táiba, decót wujudot no táiba, tuáñre hé sular mazé loot no failé, rahámot ín doriyat zeén félai diye, murat félai diye, Mogor uore fori zaibói. Wujudot ze asé, tar uore fori zaibói. Tuáñr uore no táibo. Tuñí hoógoi abbar lati gucá háiyore, abbar gorógoi ham. Abbar gorógoi ham. Accá, ene, etalla diyan motolob, foila motolob, Allaré razi goríbar niyot gorón, ziyán goríba yían. Dusára motolob, tuáñttú ekkán ciz aibó de, Allar gán age. Tuñí nize kúde gorí faille nize kúde goró, yá noóile, nize tuñí kúde gorí forai nofaró de óile, komzur de óile, Allar rahámot ziyán aibar asé yían aiyé fane entezar goró, tuñí gorát táko. Allar nosurot aiyér. Arkanor zobinor powerful báiyain ókkol, mozbut báiyain ókkol, tuáñrare Allaye dilor sáñte salam. Allaye tuáñrare rahámot gorók. Bas, ham goró dil se. Zolibó. Haça gaa mazé nun foille hondilla zole. Tuáñra zettót bála ham goríba, koume yíanor mazé nun foredduwa. Tuáñrar bála ham yían koumor hodún suge suge muge muge foribó, nek ham. Kiyá? Nur de asé sugóttu gole. Nur nakottú gole, galottú gole, nur ziyán asé yían. Te tuáñrar bála hamor nur, doroja, notija zettót ín zettót dekíbo koume, te ítara sugór mazé nur ókkol golibó. Mane, jumar din endilla dáke gorí boiyó imam loiyóre, hondilla dáke gorí, tuñí endilla imam loi dáke boiyó, imame hótba de de, hótba íbar boiyar tuáñr gat foró fán. Kiyá? Kurani hotár alfasor mazé nur asé. Kuranor hotár alfasor mazé nur asé. Tuáñr gat mazé moloir zubanor háwa íba foró fán, hótbar. Ene, te hétolla, tuáñra zettót Arkanor zobinor mazé asó de báiyain ókkol ziín asó. Wallahi, Muhammad Roiyan, jazakallah khair. Arkanor zobinor mazé asó ham gorór, tuáñrar bála hamor notija ókkol zetót añárar muúntu aibó, añárar sukót mazé, mukót mazé nur ókkol góli gorí. Bekkín ducmon óile udda, híte udda nur dekíbo yíanottí. Kiyé bordac gorí nofaribó, ar kiyé alhamdulillah en hoi Allar hañsé cúkur goríbo. Kiyé bordac gorí nofaribó, itará kene ham gorí farer, yián de ham añáre na, ziyán naki añáráre gail de. Moulovi hoódde ki, ite ki iín gorí féler, iín te añár hame na. Tóile te fissá fori giyé hísabe tattú gail don bade honó gottí nái. Mastor hoódde ite ki iín gorí féler, iín te añár hame na. Te tattú yó te yó, te Arkanor zobinor mazé tuáñra yó héndilla maincór ham zettót age age tuáñra gorí félaiba, Arkanor zobinor powerful báiyain ókkol, mozbut báiyain ókkol ziín asó. Koumolla ham goródde báiyain ókkol ziín asó, ítararé hoóidde. Tuáñra zettót bála ham iín goríba, híinor notija ókkol aibó de, híinor mazé zettót gail fúniba de, buzíba de, koumor hañsé nur góille. Noóile engorí gail nofúinta, nur. Íbare nure dhékka maijjé de, étella íbaye tuáñre gail didde. Yián notija. Yián notija. Allah jazakallah khair. Bout hotá hoiyé. Cúkuriya. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hayat moutor honó biccác nái báiyain. Zodi faro, añálla dua goríba. Añí yó onoralla dua gorí. Har nuwasor mazé. Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.